Ngatho muno ni gucoka ndirehoka no urathie na mbere wega. Samidoh ni athiete na mbere na gukenerera fan base yake ya mugithi na makiria kuonania ati ni endetwo ni fans ake na makiria a Kenya. Ndeto ino yukite thutha wa Samidoh gukorwo agicia ndeto cia mwanya muno na ndeto cia Gikeno na fans ake. Ndeto agikorwo akirekereria through nenda ciake cia ukinyaniria njitikiria gucokeria ngatho cia mwanya muno ni ndu wa guthie na mbere kunyitanira na ithue ugatigirira ati no akorwo gitaukwo ni maria mareyumiria guku nenda-ini. Samidoh akoretwo akiandandura mihaka yake ya uini na guperform kana gwika show cia mugithi nginyagia nja wa Kenya na nginyagia kunyitanira na aini nja ya ruriri rwa Gikuyu niguo kwandandura mihaka yake ya uini uyu wa mugithi. Samidoh ni akorwo agicia na fans ake ndeto iramwikira gikeno ironania ati nima mihaka yake ya uini no iraneneha. Samidoh akorwo agicokeria ngatho cia mwanya muno fans ake ni undu wa kumukinyia haria agikinyite, haria rauga ati akinyite up to 2 million followers nenda-ini ciake, kuria akiri na gikeno kinene muno akorwo akira muingi nenda-ini ati he is very grateful ni undu wa gukinyia 2 million followers on his Facebook page, akiuga ati it's all thanks to each and every one of his fan ni undu wa kumuhe support, akiuga that support means the world to him. Akauga ati he is grateful to God for his journey. Here is to more growing together. Na fans a Samidoh ni magikorwo magiamukira ndeto iyo ya ati Samidoh ni akinyite up to 2 million followers on Facebook, magikorwo makiamukira ndeto icio na gikeno kinene. Uyu akimwira tunakupenda bure, you are the king of mugithi. Ugi akimwira great progress, a major milestone, congratulations and you're welcome. Na mundu ungi wagikorwo agi capture that post ya Samidoh ni comedian Teacher Wanjiku, uria wagikorwo akimwira congratulations nyingi muno, akimwira congratulations kiongozi, na ni ndeto cia gikorwo ikiamukirwo na wendo munene guku nenda-ini cia ukinyaniria. Samidoh akionania ati ni arathie na mbere na kubunja rekodi gibũrũri ona umite ruriri ruru rwa Gikuyu na gikaga nyimbo ciake na ruthiomi rwa Gikuyu ni iratamba na igatamba ngongo na ngongo, na ni undu agikorwo akionania through his Facebook page akiuga ati ni aguthita milestone nene muno kuria agikorwo agikinyia 2 million followers. Tugukinyia ndeto icio hau, thie na mbere na kwirorera video citu, tucemanie na next one.